Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 13 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Timpuh muka enggau nutup palan ngundi endang bepelasar ke penetap sereta udah digazet. Menteri ba Opis Menteri Besai bagi Parlimen enggau Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah tu endang bepanggai enggau pemayuh pengundi ba sebengkah-sebengkah palan. Nitiah ke siku induk ti enda terpantap ati enggau sebuah palan ngundi rambau pengawal berpilih besai Dewan Negeri Johor ke ditutup pukul 2 ngalih hari kemari, ia madah ketuk ketegal palannya semina bisik 170 ikut pengundi ti beregister. SPR melaksanakan tugas dan tanggungjawab mereka mengikut apa yang mereka dah laksanakan, mengikut apa yang digazet, apa yang diputuskan. Gate sudah ditutup tepat pukul 12, pukul 2, mana dia tak boleh buka lagi untuk seorang pengundi pun. Nambah kenya timpuh muka ngau nutup palan yang megah udah dipadah ke ngagai semua pihak ngena media masa hari komiti pengawal berpilih nyengkam pengari ti berdiri minta pilih. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi maksud kerja kutub ba pengarang berita udah tenguluk program Mesra Bersama Rakyat ba Kampung Tanjung Bako, Kuching. Renggat ngalih ngagai endemik belabuh 1 hari bulan 4 tu diperati ulih nyau mulai ke baru pemana ekonomi menua Malaysia ngau rakyat empu. Kelebih hari ba raban ti kurang penatai belanja. Sapi Menteri Energi ngau Pengeraja Asal ke megak Kaban Parlimen Seratuk, Datuk Ali Biju Madah, atur dekat nyediakan peluang ke besai ngagai rakyat, kelebih lagi ba raban orang dagang miat serta berdaja, ngangkat ke baru ekonomi sidak ti napi penanggul ke tegal pandemik COVID-19 dalam tempoh 2 tahun ke udah. Ku Datuk Ali, jam natak muka palan dagang ke udah dipadam nerima timbal ke mana lalu rakyat dikarap boleh ngatur baru pengawal ekonomi sidak empu. Ini adalah penting sebab ekonomi kita 2 tahun ini tergendala. Terutamanya peniaga-peniaga, orang-orang yang bergantung hidup kepada jualan-jualan macam ini. Jadi ini adalah penting untuk rakyat, untuk golongan yang B40 yang berpendapatan rendah. Mereka memerlukan peluang ini untuk membaki ekonomi mereka. Ia berjakut lebuh berjadi pra-perasmian seberkas Uptown Seratuk di Seratuk. Lebuh tingenang garis antara menua ke megak dibuka belabuh 1 hari bulan 4 tu, Datuk Ali madah ke nya enam berguna amat ngambil Malaysia nak tinggal hari menua bukai kelebih lagi dikena mulai ke baru sektor dagang temuai. Seberkas Uptown Seratuk nerima timbal ke manah risidak kedia bandurnya ke alai bisik 80 ikut orang berdagang miat ngau berdajak berjual. Uptown Seratuk diatur seberkas Pampang Kalaka ngau gempung Parlimen Seratuknya dikarap ulih nyau mensia mayuh nyungkak pun penatai belanja sidak. Objektif sebenarnya kita menubuhkan Uptown ini adalah ingin membantu sebenarnya. Tetapi apabila keadaan sekarang ni agak longgar, kita memberi peluang dan membuka ruang kepada mereka untuk menjana ekonomi masing-masing. Uptown Seratuk dibuka ninteng ujung minggu ianya hari 5, 6 ngau minggu belabuh bulan 2 tu tadi. Pengawal penakaian udah dipejalai bak dua kebun janik bak Batu 11, Jalai Oyak ngau Tanjung Kunyit Sibu. Timungkur 764 ikut janik laban ti dirampit penyakit tabin babi Afrika ASF bedau lama kuda. Niti ke penerang berita Hari Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau Pemansang Kana Mengeri, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Upis Servis Veterina Sarawak dekat terus guna prosedur operasi standard SOP ke endang udah bisik lebuh berjalai ke pengawal penakaian dikena nagang penyakit ASF terus berampit. Ia maksud kerja kutu lebuh tinimbal report berita bekal cara ti dipejalai ke Sibu Municipal Council ti nunu bangkai janik ke udah dirampit penyakitnya. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi taja pihak madah ke caranya nyangka berguna ke belanja ti besai serta endak tentu engkeman entik belalau ke pemayuh bangkai janik ke ditakai. Ku ia pengawak muka baru rumah alai nyayat janiknya semina pengudah ndornya dilak ke 40 hari sebedau janik dibaik ngagai ndornya baru pengudah pengawak mancit igi racun ngau dikontaminasi. Berbangunnya Datuk Seri Dr. Stephen madah ke stok daging janik boleh dibeli di Kuching serta dijamin cukup nitiah ke peminta mensia mayuh. Ia nesau semua orang ti nupik janik terus berjaga-jaga serta nerit ke biosecurity kebun sidampu dikena nyeliah ke kebun janik sidak dirampit penyakit ASF. Mensia mayuh menggak dilalau nak irau ati laban penyakitnya semina ngerampit janik ngau lalu daging janik ke bisi dijual bak pasar jam kedetu endang likun diempak. Komiti Dagang Temuai Sarawak STB udah bejadika kempen Sia Sitok Sarawak 3.0 sereta penginapan Sia Sitok Sarawak 2.0 pun bulan tu tadi diungkup ngagai rayat Sarawak nyengkaum ukai rayat Sarawak ti diau di menua tu. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performance Arts, Datuk Sebastian Ting madah, baruh kempen Sia Sitok Sarawak 3.0, rayat Sarawak deka bulih penguntung ba lebih 88 pakej penemuai enggau aktiviti ba selampur Sarawak nyerangkum penemuai ba pengelama sehari enggau lebih sehari. Ku iya, kempen penginapan Sia Sitok 2.0 nyediaka pakej endur diau ba util di Sarawak enggau resort ba link utilsarawak.com.my. Baruh inisiatif tu deka ngangkatka baru industri dagang temuai di Sarawak sereta mulaika baru pemanah ekonomi. Datuk Sebastian Ting mansutka jaku tu rambau pengerami nyerahka Perais Pekit Fotografi Taun Baru China Sayangi Miri 2022 di Miri. Nambahka nya, iya madahka taun tu iya nya taun ngangkatka baru penumbuh ekonomi enggau industri dagang temuai, kelimpah STB deka terus nama chara baru bejalaika dagang rambau pengangkat ari penanggul udah bekau penyakit Covid-19. Inisiatif ngatur pekit fotografi ari Gerempung Pengarang Berita Utara Sarawak, NSJA, endang singkang proaktif gerempung nya dikena nyaup sektor dagang temuai Miri dikena ngelakuka mengeri besai nya nyadi resort city. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performance Arts, Datuk Sebastian Ting madah, gambar-gambar ti diambi sida ke masuk pekit nya deka ulih mandangka pemanah Miri sereta ngelakuka palan ti narit ati ba endur nya. Datuk Sebastian Ting muji tangkup pengawa ti dipejalaika NSJA baruh program Tanggungpengawa Rama Korporat sida ti ngelakuka dagang temuai di Miri nyentukka mujur ngatur pekit fotografi Sayangi Miri Taun Baru China 2022. Iya mansutka jaku tu rambau pengerami nyerahka perais pekit fotografi Taun Baru China Sayangi Miri 2022 ti diatur NSJA begempung enggau Miri City Council sereta Shun Shen Lee Trading Miri Sendirian Berhad di Miri. Pekit tu nerima timbal ke manah ke alai bisi 120 iku ti ngambi bagi, iya nya 91 baruh pekit tebuka sereta 29 iku ari kaban NSJA empu. Muhammad Zulkhairi Awang Karim champion ba pekit tebuka lalu pengarang berita ari See Hua Daily, Low Kyun Sin ba kategori kaban NSJA. Ba anugerah pemadu dikerindu sereta dikunsi, Alan Wong Lung Hing menang ba kategori tebuka lalu menang ba kategori kaban NSJA iya nya kameraman RTM Miri Safuan Zaini. 53 tim nyengkaum 22 tim ari luar Miri masuk ba pekit futsal ba Stadium Tertutup Miri. Nitihka Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin, pemayuh tim ti masuk tu chukup mantupka ati taja pan menua agi betapi enggau penyakit Covid-19. Taja pia mensia mayuh agi patut bejaga-jaga berindik ari kes positif majak nambah di Sarawak nyengkaum di Miri. Enggau nya iya minta sida ke masuk pekit tu terus nitihka prosedur operasi standard SOP taja pan Malaysia deka ngalih ngagai renggat endemik belabuh 1 hari bulan 4. Datuk Seri Lee ngarapka taja pan antara garis menua dibuka kena 1 hari bulan 4 tang iya deka ke SOP terus dikemerat dikena nagang penyakit Covid-19 berampit laban nangkan ke tu ila tentu mayuh agi tim nyengkaum ari Sabah enggau Brunei deka masuk ba pekit tu. Iya mansutka jaku tu ba Stadium Tertutup Miri. Nambahka nya iya madahka ari pengawa ngatur pekit ke baka tu ulih ngiga bakat baru ke landik ba main nya kelimpah meri peluang ngagai sida ke masuk pekit tu ari menua bukai ulih ngambi awak nemuai ngagai endur ke manah di Miri. Tu mega ulih nyungkak baru sektor dagang temuai di Miri. Tim Hafsra ti diarika sida ke belajar ba Palan Pematih Pengajar Kampus Batu Lintang nyadi champion ba pekit eksplorasi pengguna renggat menua ti diatur Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDNHEP Sarawak ti diatur di Kuching kemari. Ku Direktor KPDNHEP Sarawak Datuk Stanley Tan, enggau tu tim nya mujur nerima perais duit RM1,000. Penuduk lumur 2 iya nya tim The Chairwoman ari Bank Negara Malaysia Pampang Sarawak lalu tim Anak Emas Japan ti ngarika Opis Pemadah Malaysia Sarawak ba penuduk ketiga. Sida bela mai perais duit RM700 enggau RM500. Ketiga-tiga tim deka ngarika Zon Borneo ba renggat bangsa ti deka diatur di Kuala Lumpur kena 26 hari bulan tu. Ba penerang berita iya, Datuk Stanley Tan madahka 18 iti tim bisi ngambi bagi ba pekit tu ke diatur beserimbai enggau Bulan Pengguna Kebangsaan sepemanjai bulan 3 tu. Kelimpah ari pekit nya sekeda program enggau aktiviti bukai ti diatur iya nya pekit video pandak ke penggunaan, kuiz ke penggunaan sereta cabaran troli pengguna. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu, dos penyungkak chukup beguna kena nambahka imunisasi tubuh sereta nyeliah ari ti kena rampit igi penyakit ti balat ngirauka ati. Ngagai sida ke bedau, lengkas ngambi tuchuk dos penyungkak kita. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.